Маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, герга хуьлда шен телеэкранашна. Вай юха цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ю Нохчийн Республикин хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу Нохчийн пачхьалкхан университетан филологически факультетан йоьалгӀачу курсан студентка Сасаева Амина. Амина, марша йогӀийла. Дела марша йойла. Баркалла хьо кхайкхича хан карийна программе дакъалаца ярна. Дела реза хуьлда шуна. Ларамца нисделла, Амина, программе хьо кхайкхар. Хууш ма-хиллара, дӀадахана долу шо нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна дара вай махкахь. Оцу хьокъехь дуккха а мероприятеш дӀаяьхьира вай, нохчийн мотт кхиар, и баржорна тӀехьажийна. Уггаре а коьрта къовсам билгалдаккха деза нохчийн меттан говзанча аьлларг дара-кх. Амина, студенташна юкъахь, вузашкахь эр ду-кх вай, дӀаяьхьира иштта конкурс «Нохчийн меттан къона говзанча» аьлла. Цигахь толам ахь баьккхина. ТӀаьхье Дала беркате йойла. Амина, тахана ахь вай долчу деана совгӀаташ ду-кх хьайна делла долу, дийцахьа кхарех лаций. ХӀара совгӀат ахьа махка билгал ма-даккхара, нохчийн меттан къона говзанча аьлла интеллектуальный центр яра, парламентца цара дӀахьош къовсам бара иза, цигахь толам баккха аьтто хилар. ТӀаккха хӀара парламента дӀакхайкхийна къовсам бара студенташна юкъахь. ХӀинца номинацеш, ши тайпа номинаци яра, поэзи номинаци яра, прози номинаци яра. ТӀаккха поэзи номинацехь шолгӀа меттиг яьккхарна, иштта делла совгӀат дара иза. Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университет яра дакъалоцуш, Нохчийн пачхьалкхан университет яра. Иштта цигахь делла. Цигахь толам баккхарна делла совгӀаташ ду-кх уьш. Цхьа а шеко йоцуш, хӀара дӀадахана долу шо нохчийн маттана хилла ца Ӏаш, и нохчийн мотт буьйцучарна, и безачарна а беркате дара ала йиш ю-кх вай. Амина, бовзийтахьа тхуна нохчийн меттан шеран гурашкахь, Нохчийн пачхьалкхан университетехь, хьо доьшуш йолчу факультетехь дӀабаьхна болх. Муьлха теманаш яра аша тӀе тидам бахийтинарш? Дуккха а тайп-тайпана белхаш дӀабаьхьара нохчийн меттан шерна леррина филологин факультетехь, масала, горга стоьлаш, семинарш, конференцеш, тайп-тайпана мероприятеш, къовсамаш студенташна юкъахь. И къовсамаш муха хилар аьлча, студенташа, цхьана факультетехь хуьлура уьш билгалбаьхна. Факультеташна вовшашна юкъахь а хуьлура. ТӀаккха горга стоьлаш хуьлура, масала, Джамбеков ШаӀранис литературехь, фольклорехь йитина йолу лар аьлла, иштта теманаш йолуш хуьлура. Тимаев Вахин кхолларалла, цуьнан белхаш, цхьацца белхаш бовзийча студенташна, иштта тема йолуш горга стоьлаш хуьлура, масала, нохчийн маттахь уггар тоьлла байт йоьшуш, иштта къовсамаш хуьлура. ТӀаккха «Дишириевские чтения» олуш цхьа конференци ю, иза дуьненан юкъара конференци ю, и конференци дӀаяьхьара. Иштта тайп-тайпана шорта мероприятеш дӀаяьхьара цу факультете. Амина, шуна хӀинца атта хила хир ду, филологический факультет студенташна эр ду-кх вай, гуманитарий, оцу конференцешна кечам бан, и горга стоьлаш кечъеш, а кхечу факультетехь болу студенташ дакъа жигара лацарий? Жигара лоцура. Экономика факультетехь а чӀогӀа къахьоьгуш тхо, цхьаьний хуьлура-кх тхо оцу къовсамашкахь, тхо массо а цец а долуш оццул чӀогӀа жигара дакъа лоцура. Ала мегаш делахь, толам хьаьнгахь хилар ду-кх хьо? Тайп-тайпана нисло, цкъа цара хьабоккхура, юха оха хьабоккхура, иштта нислуш хилар. Тхо доьшуш долчу хенахь, ахь санна жигара болх беш болу студентех активисташ олура-кх, Амина. Массанхьа кхиа гӀерташ, массанхьа дакъа лоцуш, хьехархоша тхуна масал бахкош хилар-кх и студенташ. Муха нисделира хьан филологический факультете деша яхар? ХӀинца тхох 21 лоцучу бӀешерахь эр ду-кх вай, массарна а къоначарна лаьа-кх кхидӀа шайн дахарехь рицкъ доккхуш цхьа пайдехь хир йолу корматаллаш караерзо, кхузахь ала мегар ду-кх банковское дело, юридический. Амина, бахьана хӀун дара ахь филологический факультет харжар? Школехь доьшуш йолчу хенахь дуьйна, со пхоьалгӀачу классе хьал ма яьллехь, суна дага мел догӀу, суна чӀогӀа оьрсийн мотт, литература, нохчийн мотт, литература, хӀинца истори, и урокаш а хазахетара, обществознание а хазахетара. ТӀаккха уьтталгӀачу классе со хьалаяьллачу хенахь, цкъа юриспруденци аьлла, эцу агӀора ойла лаьттира сан. ТӀаккха юха а тӀаккха эцу оьрсийн маттаний, нохчийн маттаний тӀейоьзира ойла. ТӀаккха тхайн класс куьйгалхочунна иштта хаьттира ас, мичахь бакъахь хир дара теша, иштта цхьа а суна ала, цунах лаьцна хаьа хьуна аьлла, цуьнца дагаелира, цуьнца ойла йийкъира. ТӀаккха цо филологи факультет харжа ца лаьа хьуна аьлла. ТӀаккха суна шадерг хьадийцина цунах лаьцна, иза чекхъяьккхина тхуна, оьрсийн мотт, нохчийн мотт луш яра иза. ТӀаккха мелла цу агӀорхьа ойла йирзира сан, экзаменаш а харжийзира, тӀаккха экзаменаш дӀа а елла, цу факультете яха сацам хилира-кх. Амин, вай тахана баркалла ала догӀу хьан хьехархочун, цуьнан цӀе, фамилия яккхий, баркалла ала цунна. Исакова Бирлант Наврудиновна яра иза, пхоьалгӀачу классехь дуьйна тхуна нохчийн мотт хьехна а яра, массо а метте тхо олимпиадаш ялахь, къовсамаш балахь а, тхоьца массо а хӀуманна тхуна лаьтташ а яра, жигара тхоьга дакъа лоцуьйтуш, даггара баркалла, Дела реза хила ала луур дара суна цунна. Тхайн цӀарах оха даггара баркалла боху цунна, хӀунда аьлча дикачу хьехархочо иштта ойла тӀеяхийта, ша хержина факультет харжийта шен дешархочуьнга. Гой хьуна, Амин, хьо тахана мел жигара студентка ю филологический факультетехь доьшуш, хӀинца дешна йолуш ю ала мегар ду-кх йоьалгӀа курс. Амин, дийцахьа тхуна, мичахь нисделла хьан дуьнен тӀе ялар? Хьо кхин а доьзал вовзийтахьа тхуна. Дуьнен тӀе кхуза Соьлжа-ГӀалахь ялар нисделла. Да, цхьа боккха эшам хилла тхан доьзалехь, да дӀавалар нисделла. Дала декъал войла, Дала гечдойла. Амин, Дела реза хила. ТӀаккха суна филологи факультете яха лаьа аьлча, цӀе а тайра да-нана, йиша-ваша, шаберш, уггар коьртаниг а хӀун ду доьзалехь, массарна а шен безаш болу некъ хьалацар, цу некъа тӀехь къахьоьгуш новкъарло ца яр, иза уггар коьрта низам ду доьзалехь. ТӀаккха нана даим жима йолчу дийнахь книжкаш йоьшуш хазахеташ, иштта цу агӀонгахьара оьрсийн литература ялахь а, кхечу къоман ялахь, цу хенахь нохчийн литература цхьа иштта цхьа яьжна а яцара, цундела мелла а хала хуьлура цунна тӀекхача. ТӀаккха суна чӀогӀа хазахета нохчийн литература, оьрсийн йоьшуш иза тера догӀу аьлла хета суна. Амин, хьан ден-ненан а корматалла хӀун яра? Да, дукхахьолахь машенаш тӀехь къахьоьгуш, цаьрца иштта говзалла йолуш бара. ТӀаккха нана иза совет заманахь чӀогӀа хуьлура, торговое дело бохуш, иштта и специальность хаьржина, цигахь къахьоьгуш яра иза, туьканашкахь иштта, цу хьелехь. А боккха буй шун доьзал? Боккха бу ала мегар ду. Ши ваша а ву, кхо йиша а ю. Дала дукха дахадойла шу. Хаза боккха доьзал бу. Вай хӀора а ву-кх боккхачу бертахь доьзалехь кхуьуш, мел доккха хӀума ду и. Сан кхузахь хаттар кхоллало хьуна. Амин, милара хьан нохчийн матте безам кхоьллинарг? Хьан денанас, ненанас буьйцуш хазабелла хьуна иза? Баккхийчара эр ду-кх вай. ХӀинца де-да, де-нана со дуьнен чу ялале уьш дӀакхалхар нисделла, уьш суна бевзаш бац, тӀаккха нахалахь чӀогӀа дика буьйцуш, оьзда нах бара уьш, массо а дӀабевлларш вай Дала декъал бойла. Ненан да хуьлура тхан чӀогӀа диканехь, вонехь, иштта нахана юкъахь лелаш стаг вара иза. Цо хӀинца оьрсийн мотт чӀогӀа дика хаьара цунна, тӀаккха а цунна уггар коьртаниг хӀун дара, и меттанаш эдар чӀогӀа ца дезара тхуна, оха хӀинца сан доьзалехь а иштта цхьацца хӀума аьлча, иштта ма ала, иштта алахь олий, тхо нисдеш даима, буьйцуш балахь муьлхха а мотт цӀена бийца беза олура цо, и цхьа башхалла яц, и ингалс мотт балахь, нохчийн мотт балахь, цӀена бийца беза аьлла. Иштта хӀинца хьалхо цхьацца долу юкъараллин хьелаш эр ду-кх вай, мелла а хала хуьлу, цхьа оьрсийн маттахь дош юкъа ца далада, тхуна кегийчарна къаьсттина хала хуьлу иза, тӀаккха Дала мукъ лахь къахьоьгуш болх бийр бу-кх цу тӀехь. Ненан дас эр ду-кх ас къаьсттина, цо зикар деш чӀогӀа хазахетара тхуна, цуьнга ладугӀуш, нохчийн маттахь чӀогӀа олура цо иза, тӀаккха цхьацца хӀинца туьйра далахь, дийцар далахь, цхьа шира дийцарш хуьлу-кх вай, уьш цо дуьйцуш а, цуьнга ладоьгӀуш а хазахетара тхуна. Цу хенахь тхо жима долуш а тхо иштта чӀогӀа тӀаьхьа ца кхуьура, хӀинца даккхий мел хуьлу, цо и мел дийцина долу хӀума дага а догӀий, хьайна масаллин хӀума карадо-кх хьуна царна юкъахь. Тхан да вара массо а хенахь иштта цхьацца дийцарш тхуна дуьйцуш хазахеташ, цуьнгара а шорта масаллин хӀумаш хьаэца нисделла доьзалехь а. ХӀинца Ӏаш гӀалахь далахь а, цӀера Пригороднера дара тхо, цигахь хьан дехой а, ненахой а баьхна. Даима хӀинца цу хенахь а латтана царна хуьлура-кх вай баккхийчеран доьзна церан гӀуллакх, церан къинхьегам. ТӀаккха ненан дас иштта муххал хӀинца йол ялахь а, цхьа кхин хӀума ялахь а, церан цӀераш тхуна ца хаьара, тхо гӀалахь а, юьрта дахча а тхуна иштта цхьа тамашийна а хетара церан цӀераш цо юьйцучу хенахь а, хӀара хӀун ю хаьий хьуна, кхунах муха олу хаьий хьуна бохуш, иштта тхо Ӏамада а гӀертара и ненан да тхо даима. Амин. ТӀаккха лелош бошмаш хилла хир ма ю, цигахь юьш хилла хир ю, хӀума царна асар деш дагадогӀу хьуна шаьш? Жима йолчу хенахь мелла а дагадогӀу суна, хӀинца йоккхалчу хенахь кхин башха, цхьа вай сиха хьийзаш хиларна, цхьа тидам тӀе ца боьду, тӀаккха иза хийца хьовсам деза вай, бакъдерг аьлча. Амин, хьо бакъалла жигархо ю-кх. Ахь дуккха конференцешкахь дакъалоцу хьайн хьехархошца цхьаьна. Хууш ма-хиллара, нохчийн меттан орфографи хийцаелла ю тахана. Оцу хьокъехь хӀун белхаш дӀабаьхьна шун факультетехь? Иза йоккха проект а яра, 2020-чу шарахь юкъаяьккхина, студенташлахь, ишколерчу дешархошна иштта дӀасаяьржина яра. Иза цкъа юьхьанца хала а хуьлура и бакъонаш тӀелаца, тӀаккха тхан хьехархошца тхоьца къахьегар бахьана долуш, цара тхо Ӏамадар бахьана долуш, мелла а хӀинца тхо доьлла-кх цунах. Иштта тайп-тайпана белхаш дӀахьора, школашкахь, масала, лекцеш яла белхара тхан хьехархой. ТӀаккха студенташна юкъахь иштта йиллина лекцеш олу царах, уьш тхуна юкъахь дӀахьош иштта къахьегара. ХӀинца и нохчийн меттан орфографи хийцаялар хьокъехь дукха къийсалаш дара-кх, Амин, цхьаберш дуьхьал а бара цунна. Оцу хьокъехь хӀинца сан хаттар кхоллало хьуна, ахь билгал ма деккхий, шу студентийн дешарехь халонаш нислой и орфографи хийцамаш хиларна? Юьхьанца тхуна мелла а хала дара, хӀинца иштта хӀунда мега, халонга хӀунда ю бохуш, иштта цхьацца къийсадаларш хилар. ТӀаккха хӀинца цигахь теллича, иза Ӏилман агӀонгахьара теллича, фонетики агӀонгахьара хуьлийла иза, я цхьацца лексики дешнаш ша аттачу дахар агӀо хуьлийла. ХӀинца исторически хьелашкара дуьйна иза хьадогӀуш хенахь, тхо тӀаьхьа кхиира-кх иза мелла а атта хуьлий иштта. ХӀинца тхуна хала ца хета, доьлла, юьхьанца хала дара, бакъдерг аьлча, цхьацца къийсамаш хуьлура цу хьокъехь. Амин, гӀалаташ долар алсам ца хуьлу хӀинца орфографи хийцаеллачул тӀаьхьа? Ас ма-аллара, цкъа юьхьанца, хӀинца тхан практикаш хуьлу школехь, и практики белхаш бешчу хенахь, берашка талламан болх язбайта аьтто хилар. ТӀаккха мелла а церан гӀалаташ алсамделаре тидам бира ас. Юха мелла а хан мел ели, тхоьца группехь доьшуш болу студенташа, тӀаккха цара оха и болх дӀахьора, церан бакъонаш йовзуьйтуш, цхьацца болу дешархошна юкъахь юха жимлуш, жимлуш, иштта цхьа мелла а жимел, цу тӀе тидам бахара тхан, цкъа юьхьанца иштта хиллехь. Оха цхьацца талламан белхаш язбешчу хенахь, мелла а студенташна юкъахь гӀалаташ довлура, тӀаккха, ас ма-аллара, билгал ма даккхара, и белхаш бахьанехь, тхоьца хьехархоша дӀакхоьхьуш болу белхаш бахьанехь, мелла а хӀинца жимлуш, иштта жимлуш ду-кх тхан и гӀалаташ. Цу тӀехь кхин тӀаккха болх бан беза, шорта белхаш а бан беза. Хьо поэзица гергарло долуш хилар гучудаьлла тхуна. Кегийрхой кхолларалла номинацехь шолгӀа меттиг яьккхина, Амин. ХӀун конкурс яра иза? Цигахь жюри кхеле а йиллина байт тахана вайна оьшур ярий ахь? Еш аьтто хир бу, Дала мукъ лахь. ХӀинца и къовсам дӀакхайкхина, Нохчийн Республикан парламенто дӀакхайкхина бара. ТӀаккха поэзи номинаци, прози номинаци яра цигахь билгалъяьккхина. Поэзи номинацехь шайн байташ кхеле йохкура студенташа, дакъалацархоша. ТӀаккха прози номинацехь дийцарш далахь, уьш кхеле дохкура. Уьш шаьш язйина хила дезаш дара, Амин? ХӀаъ, шаьш язйина. Байташ шаьш язйина. Уьш авторский аьлла, иштта билгалъяьхна яра. Цигахь Нохчийн пачхьалкхан университето кхоккха меттигаш яра-кх цигахь, хьалхара, шолгӀа, кхоалгӀа, Нохчийн пачхьалкхан университета студенташа и меттигаш а ехара, цу тӀехь аьтто хилира. Хьалхарий, шолгӀий, кхоалгӀий иштта хьаийра. Толаман меттигаш эр ду-кх вай, Амин. Стела Ӏад. Малхбу стигала мархашла дӀалечкъаш, мел догӀу лаьтта Ӏедалга. Цу исбаьхьчу суьрто даган Ӏеткъаш, керла шовкъаш дагекхам дила. Къинхетаме догӀу мелха догӀа, хӀора бецахелга лийчадеш, стигалахь мархаш йоьлхуш хетта чӀогӀа, исбаьхьа бӀаьрхиш лаьттане дадеш. Чен хӀур дӀабоккхуш, лийчош дитташ, хьалхалерчу куьце дерзадо. Зезагаша цӀеначхонехь техкаш, хӀортош уьйуш стигала хьуьйсуш го. ДогӀа дӀатуьйху, цийналла дӀахӀутту. Тхишлахь къерадо бецахад. Лаьмнийн когаш сел дохуш хӀутту ворхӀе бос лепош. стела Ӏад. Цуьнан къайле йовза гӀерташ хийла бераллехь ас ойла йиттина. Мелха зӀаьнарш догӀано дӀамийла, ворхӀе басахь басарш диттина. ЧӀогӀа хаза байт яра. Ахматова Раисин кхоллараллин пунктуаци толлуш доклад дина ахь. ХӀун бахьана дара дуьххьал дӀа Ахматова Раисин поэзи ахь харжар? ХӀинца цхьацца статьяш язъешчу хенахь литература суна чӀогӀа хазахета и дакъа. ТӀаккха хӀинца поэтесса эр ду вайна, массарна а йовзуш поэтесса ю гӀараяьлла, дика къахьегна нохчийн литературехь, поэзехь. ТӀаккха хӀинца цуьнан байташ ешчу хенахь, мелла а цуьнан поэзи сайн гергара хийтира суна, цуьнан ойланаш гергара хийтира. Масала, хӀинца цо, массо а поэта ша тайпа хесто даймохк. ТӀаккха цо даймохк хесторехь, цо дозалла до-кх шен даймахках, шен сицане, шен сица лору цо иза. ТӀаккха хӀинца заман йохаллехь вай сиха ду даима. ТӀаккха цо зама схьайоссучу хенахь, зама проблемаш цо схьайоссучу хенахь, сайн чӀогӀа гергара хийтира суна. ТӀаккха хӀинца Ӏаламехула цо даймахке болу, схьабоссуш болу безам, масала, хӀинца лаьмнаш кхойкху цо цхьана шен байтехь. ТӀаккха и лаьмнаш дег къайленаш кхийдитеша, стеган дагахь болу баланаш бевзитеша, цунна муьлхха цо къинхьегам некъа тӀехь цхьа а хӀума гойтеша царна, оццул лекха ду уьш, цхьа а хӀума гойтеша царна аьлла, иштта цуьнан ойланаш цуьнан гергара хетаре терра, цуьнан пунктуаци муха хуьлу теша аьлла, иштта кӀаргвуш, цу тема тӀехь саца ойла хилира сан. Хьо уггаре хьалха нохчийн оьшучу доьзалехь, нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь кхиош яӀ ю Амина. ТӀехула тӀе студентка а ю хьо. Нохчийн доьзал, нохчийн мотт аьлча, хӀун ойланаш кхоллало хьуна? ХӀинца вай билгал ма даккхара, юкъараллин хьелаш эр ду-кх вай, цаьрца шорта корматаллаш хуьлу караерзо езаш. Цхьацца меттанаш, ингалс меттанаш, Ӏарбойн меттанаш, уьш суна чӀогӀа хазахеташ меттанаш ду, уьш Ӏамадан дагахь ю, Дала мукъалахь. ТӀаккха суна хӀинца вайн массарна а лазаме хеташ дерг хӀун ду аьлча, и шайн дай баьхна мотт, шайн цара ларбеш хьабеана болу мотт, иза дӀа а тесна кхечу, вайн арахьара хьакхийдош долу хӀуманашна тӀекхийдарий, цу меттанашна шайн маттал чӀогӀа терго ярий, иза мелла а нийса ца хета, тӀаккха иза нийса дацара аьлла, цхьа цу тӀехь совца ца совцуш вай жигара къахьега дезаш ду даима, жиманаш а тӀехкхуьур бу, вай, со жима йолчу хенахь а со цхьацца хӀуманашна тӀехь ца кхуьура, хӀинца цу тӀехь а къахьоьгуш ду цхьацца дешнаш а, оьрсийн маттан дешнаш нохчийн матте юкъадахкош а меттигаш нисло, болх бича бен хуьлуш дац цхьа а хӀума, доьзалера арадолуш ду шадерг а. Оцу доьзалехь массара а шайн къахьегча хьалакхуьуш йолу, тӀекхуьуш йолу тӀаьхье, тӀекхуьуш долу чкъор эр ду-кх вай, цу тӀехь къахьоьгуш и жимачарна и дӀа а кховдийна, цаьрца болх беш хилча, арахьара долу хьал нислур дара аьлла хета. Тахана хӀинца студенташна юкъахь нохчийн маттаца йолу юкъаметтиг муха го хьуна, Амина? Даггара лелаш бу уьш нохчийн мотт безаш, къахьоьгуш? ХӀинца къаьсттина тхайн группах ала луур дара суна. ХӀинца мелла цкъа юьхьанца тхо ца кхета а тарлора, тӀаккха хӀинца парнашкахь шорта къийсамаш хуьлу тхан, дискуссеш хуьлу тхан хьехархошца тхоьца болх беш. ТӀаккха и белхаш бар бахьана долуш, нохчийн литература, нохчийн мотт къаьсттина тхуна дукха безабелла, тхайн группах аьлча. ХӀинца литературехь оха чӀогӀа дискуссеш дӀахьо-кх, цхьацца иштта муха хилира аьлла анализ еш, иза чӀогӀа мехала болх бу аьлла хета тхуна массарна. Вуьшта факультетехь цхьацца меттигаш нислуш а хир ю, тӀаккха царна тӀехь мелла белхаш беш схьадогӀуш ду, Дала мукъалахь. ЧӀогӀа дика хир дара суна хетарехь, кхидӀа йолу лагӀучу санна, нохчийн меттан нийса алар дошам хилча. Хир дарий, Амина? Хир дара. ЧӀогӀа мехала болх хир бара иза. ХӀинца вайн къамелехь хуьлу-кх, иштта дош аьлча, кхин дош аьлча, цигахь тохар муьлххачу дешдакъана тӀехь хуьлура теша аьлла. ТӀаккха оцу белхаша мелла и проблема йокъа йира аьлла хета суна, мелла цу тӀехь атта а хир дара вай массарна. Тахана и нохчийн мотт нийса бийца луучарна доккха гӀо хир дара цунах. Хир дара. Амина, Ӏилман агӀо ца йийча, кхиболчу муьлхачу лехамашка леста хьан ойла? ХӀун лаамаш бу хьан кхин а дахарехь? ХӀинца ас ма-аллара, Ӏарбойн мотт а, ингалс мотт а Ӏамабарца тӀехь чӀогӀа ойла яра сан, тӀаккха мелла а гочдар болчун говзалла караерза эр ду-кх вай. Иштта цу агӀора а ю ойла. ХӀинца книжкаш йоьшу, цхьацца Ӏилман литература йоцург, исбаьхьаллин литература йоьшу, цу тӀехь а мелла иза, и хан эцу хӀуманна тӀехь са яккха а лаьара. ХӀинца цхьацца говзарш язо эр ду вай, цу тӀехь а мелла а болх бан лаьара, цхьа жимма юьхь дӀайолая цунна, цу тӀехь къахьега сайн ницкъ хир бу я бац аьлла, иштта хьажа а лаьара суна эцу агӀонгахьара. Амин. ХӀинца сесси дӀа а елла хьо, цӀахь юкъа юй, каникулаш ю-кх шу, я мел хаза дош дуй студент волчу хенахь. Цул ахь сатуьйсуш хан яц, сесси дӀа а елла, и хан юй, хьайн гергарчаьрга ваха йиш ю хьан, хьайн цӀахь Ӏан йиш ю хьан, Ӏуьйранна хьалагӀатта ца веза. Амин. ТӀаккха нохчийн йоӀ дан дезачу гӀуллакхашца муха ю хьо, хьан? Я, мехай ю хьуна дика мерза? Мелла а цу тӀехь къахьега хьожуш хӀинца, масала, нанас еш хьожуш цо иза муха ю вай, нохчийн чӀепалг далахь, хингал далахь а, уже массарна дукха еш а хир ю. Жижиг, галнаш далахь а, иштта цуьнга хьажа а хьожуш, мелла а хӀума Ӏемийта дезаш болуш, иштта хила бу ойланаш. Амин. Хьуна дезаш яздархойн муьлш бу, церан произведени юха-юха ахь еш? Талхадар Хьамзатан говзарш хазахета суна. Сулейманов Ахьмада, цо язйина йолу байташ йоьшуш хазахета, тӀаккха хӀинца прозехь къахьоьгуш берш эр ду-кх вай, Бексултановн, цуьнан яздархочун хатӀ иза гергара хета. Ахмадов Муса, уьш Акуев Шима, уьш хазахета, уьш церан цхьацца говзарш йоьшуш, царна тӀехь ойла еш. Амин, со доьшуш йолчу хенахь цигахь Тимаев Ваха Джахаевич вара хьоьхуш, Алхадов Муса Лукъманович, Минкаилов Эльбрус Салаутдинович. Ма яккхий цӀераш яра уьш. Тахана хьайн хьехархошца цхьаьна конференцеш, кечамаш беш, докладаш еш ю хьо. Амин, царех тӀе тидам хьанна бахийтур бара ахь? Уггар хьалха кафедре, нохчийн кафедре куьйгалхочун Ирзиев Сайд-Хьамзатана даггара баркалла, Дела реза хила ала луур дара массо а студентийн цӀарах, хӀунда аьлча цо дӀакхоьхьуш берг боккха болх бу, массо а студентийн хьашт хьажа гӀерта иза цуьнан дешархочун. Тхо муьлхха а хенахь шена тӀе а дахана оха цхьа хӀума хаьттича, тхуна иза Ӏамадан гӀерташ, тхо тесна ца дуьтуш, тхоьца даим къахьоьгуш дӀавогӀуш ву иза. ТӀаккха Расумов Ваха иштта тхан парнаш ву массаьрца тхан хьехархошца. ТӀаккха оцу парнашкахь тхан муьлхха а хаттар хӀоттаелча, цу тӀехь тхуна гӀо дан хьовсу уьш, ша берш тхуна, тхоьца къа а хьоьгуш. ТӀаккха Сильмурзаева Хеда, иштта кхиболу хьехархой, цхьаьний иштта бу-кх уьш тхоьца къахьоьгуш. ХӀинца 2023-чу шарахь дӀахьош Тбилисский конференци яра, иза гуьржий, кавказхойн студентийн конференци яра, цигахь дакъалаца аьтту хилира тхан тхайн Ӏилман куьйгалхошца, Ирзиев Сайд-Хьамзат вара цигахь тхоьца. ТӀаккха соьца кхин цхьа студентка а яра. ТӀаккха иштта тхайн докладаш, нохчийн орфографи цхьаболу хийцамаш аьлла яра сан доклад. Оцу йоӀан доклада нохчийн меттан пхьегӀийн цӀераш аьлла, иштта цӀе яра цунна. ХӀинца онлайн форматехь эр ду-кх вай, иштта дӀаяхьна яра, иза цига дӀа а дахана, иштта аьтту хила бацара. ТӀаккха Мациев цӀарах леррина конференци яра, цунна 100 шо кхаччалц леррина яра иза. Цигахь а тхайн докладаш йийца, цигахь а иза дуьненан юкъара конференци яра. Цига хьан мел баьхкина болу Ӏилманчаш ладегӀа, цара тхуна мехала белхаш бовзийтира, тӀаккха уьш цаьрга ладоьгӀуш хаза а хеташ, тхайн масаллин шорта хӀумаш а карадира тхуна цигахь. Студенческий шераш хӀора стеган дахарехь уггаре а хаза шераш ду-кх, Амин. Со студент хилла хан суна дагаяийта юкъахь керла яккхий ахь суна. Хьо дешна яьлча, айхьа болх бен болу меттиг къастийний ахь, я кхин а хьайн дешар лакхадаккха дагахь ю хьо? ХӀинца бакалавриат чекхйолуш ю, хӀинца иштта ма хуьлу, иза хьалха специалитет хуьлура. Иза чекх ма яьллехь, Дала мукъ лахь, магистратуре яха дагахь ю, мелла а лакха деша. ТӀаккха цигахь университетехь саца дагахь ю аьлла, цу тӀехь иштта цхьа ойла йолуш, Далла дика хуур ду иза, иштта Ӏаш ю цу тӀехь. Амин. Хьо программе кхайкхар ларамаза дацара, ас йолуш билгалдаьккхира иза. Хьо дӀадаханчу шеран тоьлла студентка ю аьлла билгалъяьккхина ю. Хьо нохчийн меттан къона говзанча ю, цига хьовсамехь толам баьккхина ахь. Вайга хьовсуш къона дай-наной, вай кегийрхой бу. ХӀинца дукха ца Ӏаш тӀекхочур ю-кх цара пачхьалкхан юкъараллин экзаменаш дӀаяла еза хан. Тахана оцу арахецархошка хӀун эр дара ахь, Амин? Деша бахка луур дара, муьлхха факультетана луур дара аьлла хета суна, шай-шай факультете цхьацца дешархой бахка, хӀинца хуу хилахь а, массо а стага шен корматалла хош, цо шен ойла лаьцчахь, шен дог лаьцчахь, тӀаккха филологи факультете даима хӀинца процентный олу вай, иза проценташца юьстича а, кхечу белхан меттигашца иштта хьаьвсича а, лакхара процент а ларалуш ю, белхан меттигаш а даим хуьлуш а ю. Ша баьхкича дохко босира уггар хьалха, хӀунда аьлча хьехархой шаьш чӀогӀа дика хьехархой бу тхуна. Даим массо а студенте хьашт хьожуш, тӀаккха хӀинца нохчийн мотт боцург, оьрсийн мотт, кхин меттанаш а Ӏамадо, тӀаккха цу декъехь къахьега луучарна факультете баьхкича чӀогӀа дика тӀе а лоцур бара, дика хьовсур а бара цаьрга, массаьрга, бахка луур дара, бакъдерг аьлча. Мел халахеташ делахь, вай программин яла хан чекхъяла герга яхна. Амин, баркалла хьуна. Вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре ярна, тхан хаттаршна кхачам болуш ахь жоьпаш даларна. Дела реза хуьлда шуна кхайкхарна, тӀаккха тӀаьххьара эр ду вай дӀадерзош къамел, Сулейманов Ахьмадан дешнашца схьадерзо луур дара. Хьан дош хир ду дешин мех, ахь цунна чу са диллахь аьлла, иштта шен цхьана байтехь билгалдаьккхина дара цо и могӀанаш. Сан муьлхха а адамо нохчийн мотт бийцахь, муьлхха а мотт бийцахь, уггар хьалха нохчийн маттана тӀе тидам бу вай бохучу берг. Ша олуш долу дашна чу са а диллина, цо ма-аллара иза аьлча, чӀогӀа мехала хир ду-кх и дош, нахана юкъахь тӀаккха лелар ду-кх вай иштта билгалдаьккхича. Цу тӀехь цхьа а шеко яц-кх. Айхьа деш долу муьлхха хӀума и доггах дан дезаш ду-кх, Амина. Уггаре коьртаниг, вай дуьнен тӀе кхуллучу хенахь вайн белла бу-кх нохчийн мотт. ТӀаккха и беза а беза, и лара а беза, и вай вовшашца бийца а беза, уггаре коьртаниг. Амин, баркалла хьуна программехь дакъалаца ярна. ЮьхькӀам бу-кх хьо санна студент муьлххачу факультетехь доьшуш хилча а. Шу къонахий вайн къоман кхане ю, Дала аьтто бойла шу. Тахана вайн республикехь дешар хьарамехь кхоьллина массо а хьелаш ду-кх шу деша лаам хилчхьана. Студентийн шераш уьш сиха дӀадолу, Амина. Ахь Ӏамийнарг хьоьца дуьсур ду. КхидӀа а хьан корматаллехь цо хьуна гӀо дийр ду-кх хьанал къинхьегамехь. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин яла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадоуьйту, тахана вайн къамелехь дакъалоцуш яра Нохчийн Республикин хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу Нохчийн пачхьалкхан университетан филологический факультетан йоьалгӀачу курсан студент Сасаева Амина. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.